Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Brahmassa sampayutto dhammo, brahmassa sampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo. Brahmassa sampayutto rāgo mohapaddhāna. Brahmassa sampayuttassa rāgassa mohassa paddhānāya upanissayapaccayena paccayo. Brahmassa sampayutto dhammo, brahmassa vippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo. Brahmassa sampayuttaṃ rāgaṃ upanissāya tiṇaṃ titvā pasamappattā uppāditvā mānaṃ ṭhapetvā. Brahmassa sampayuttaṃ mohaṃ paddhānaṃ upanissāya tiṇaṃ titvā pasamappattā uppāditvā mānaṃ ṭhapetvā pāṇaṃ haretvā pasaṅkhaṃ bhindetvā. Brahmassa sampayutto rāgo mohapaddhāna saddhāya va paññāya rāgassa dosassa mohassa mānassa paddhānāya kāyikassa sokassa va phalasamāpattāya upanissayapaccayena paccayo. Brahmassa vippayutto dhammo, brahmassa vippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissāya tiṇaṃ titvā pasamappattā uppāditvā mānaṃ ṭhapetvā saraṃ va paññaṃ rāgaṃ va mānaṃ va paddhānaṃ upanissāya tiṇaṃ titvā pasamappattā uppāditvā pāṇaṃ haretvā pasaṅkhaṃ bhindetvā. Kāyikaṃ sokhaṃ va senāsanaṃ upanissāya tiṇaṃ titvā pasaṅkhaṃ bhindetvā. Saddhā va paññā rāgo va māno paddhāna. Kāyikaṃ sokhaṃ va senāsanaṃ saddhāya va paññāya rāgassa va mānassa paddhānāya kāyikassa sokhassa va phalasamāpattāya upanissayapaccayena paccayo. Brahmassa vippayutto dhammo, brahmassa sampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissāya brahmassa sampayutto rāgo uppajjitvā saraṃ va senāsanaṃ upanissāya brahmassa sampayutto rāgo uppajjitvā. Saddhā va senāsanaṃ brahmassa sampayuttassa rāgassa va paddhānāya upanissayapaccayena paccayo. Brahmassa vippayutto dhammo, brahmassa vippayuttassa dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhuṃ va vatthuṃ aniccatā va vipassatvā assādetvā abhinandetvā. Taṃ ārabbha brahmassa vippayutto rāgo va vicikicchā va uddhaccaṃ va domanassaṃ uppajjitvā. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passato, dibbe yassaṃ tadahesu taṃ suṇātu. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa paricchedapaccayanapaccayo. Vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va vatthuparamāsavippayuttānaṃ khandhānaṃ paricchedapaccayanapaccayo. Paramāsavippayutto dhammo paramāsasaṃyuttassa dhammassa paricchedapaccayanapaccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ. Vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkaṃ vā vatthaṃ assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha paramāsasaṃyuttarāgo uppajjati. Vatthuparicchedaṃ. Vatthuparamāsasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ paricchedapaccayanapaccayo. Paramāsasaṃyutto dhammo paramāsavippayuttassa dhammassa pacchācchedapaccayanapaccayo. Paramāsavippayutto dhammo paramāsavippayuttassa dhammassa pacchācchedapaccayanapaccayo. Paramāsasaṃyutto dhammo paramāsasaṃyuttassa dhammassa sevanapaccayanapaccayo dve. Paramāsasaṃyutto dhammo paramāsasaṃyuttassa dhammassa kammapaccayanapaccayo. Paramāsasaṃyutta cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayanapaccayo. Paramāsasaṃyutto dhammo paramāsavippayuttassa dhammassa kammapaccayanapaccayo. Sacetanena khaṇikā. Sacetaparamāsasaṃyutta cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayanapaccayo. Nānākkhaṇikā paramāsasaṃyutta cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayanapaccayo. Paramāsasaṃyutta cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayanapaccayo. Paramāsavippayutto dhammo paramāsavippayuttassa dhammassa kammapaccayanapaccayo. Sacetanena khaṇikā. Sacetaparamāsavippayutta cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayanapaccayo. Patacchandakkhāni va. Nānākkhaṇikā paramāsavippayutta cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayanapaccayo. Vipākapaccayanapaccayo ekaṃ, āhārapaccayanapaccayo cattāro, indriyapaccayanapaccayo cattāro, jhānapaccayanapaccayo cattāro, maggapaccayanapaccayo cattāro, saṃyuttapaccayanapaccayo dve. Paramāsasaṃyutto dhammo paramāsavippayuttassa dhammassa vippayuttapaccayanapaccayo. Sacetaṃ pacchācchetaṃ. Paramāsavippayutto dhammo paramāsasaṃyuttassa dhammassa vippayuttapaccayanapaccayo. Sacetaṃ pariccetaṃ pacchācchetaṃ. Paramāsavippayutto dhammo paramāsasaṃyuttassa dhammassa vippayuttapaccayanapaccayo. Pariccetaṃ vatthuparamāsasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayanapaccayo. Paramāsasaṃyutto dhammo paramāsasaṃyuttassa dhammassa atthipaccayanapaccayo. Paramāsasaṃyutta eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayanapaccayo paṭhavīkhandhā va. Paramāsasaṃyutto dhammo paramāsavippayuttassa dhammassa atthipaccayanapaccayo. Paramāsasaṃyutta khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayanapaccayo. Paramāsasaṃyutto dhammo paramāsasaṃyuttassa ca paramāsavippayuttassa ca dhammassa atthipaccayanapaccayo. Brahmassa sampayuttā ekaṃ khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānanañca rūpānaṃ adhipattiyanuppajjeyo paṭhavīkhandhappa. Brahmassa vippayutto dhammo brahmassa vippayuttassa dhammassa adhipattiyanuppajjeyo. Sacchetaṃ paricchetaṃ pacchācchetaṃ haraṃ indriyaṃ. Brahmassa vippayutto dhammo brahmassa sampayuttassa dhammassa adhipattiyanuppajjeyo. Paricchetaṃ cakkhaṃ pavatthaṃ ajjhattato abhinandati. Taṃ ārabbha brahmassa sampayutto rāgo uppajjati. Vatthu brahmassa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipattiyanuppajjeyo. Brahmassa sampayutto ca brahmassa vippayutto ca dhammā brahmassa sampayuttassa dhammassa adhipattiyanuppajjeyo. Sacchetaṃ paricchetaṃ. Saccheto brahmassa sampayutto eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ adhipattiyanuppajjeyo paṭhavīkhandhappa. Brahmassa sampayutto ca brahmassa vippayutto ca dhammā brahmassa vippayuttassa dhammassa adhipattiyanuppajjeyo. Sacchetaṃ pacchācchetaṃ haraṃ indriyaṃ. Saccheto brahmassa sampayuttā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipattiyanuppajjeyo. Pacchāccheto brahmassa sampayuttā khandhā ca kabaḷīkārā harā ca imassa kāyassa adhipattiyanuppajjeyo. Pacchāccheto brahmassa sampayuttā khandhā ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ adhipattiyanuppajjeyo. Hetāye cattāro, ārammaṇe cattāro, adhipataye pañca, anantare cattāro, samanantare cattāro, saccete pañca, aññamaññetāve nissaye satta, upanissaye cattāro, paricchete dve, pacchācchete dve, sevane dve, kamme cattāro, vipāke ekaṃ, āhāre cattāro, indriye cattāro, jhāne cattāro, magge cattāro, sampayutte dve, vippayutte dvano, atthiyā satta, natthiyā cattāro, vigate cattāro, vigate sattānulomaṃ. Brahmassa sampayutto dhammo brahmassa sampayuttassa dhammassa ārammaṇapattiyanuppajjeyo. Sacchetappattiyanuppajjeyo. Upanissayappattiyanuppajjeyo. Brahmassa sampayutto dhammo brahmassa vippayuttassa dhammassa ārammaṇapattiyanuppajjeyo. Sacchetappattiyanuppajjeyo. Upanissayappattiyanuppajjeyo. Pacchācchetappattiyanuppajjeyo. Kammappattiyanuppajjeyo. Brahmassa sampayutto dhammo brahmassa sampayuttassa ca brahmassa vippayuttassa ca dhammassa sacchetappattiyanuppajjeyo. Brahmassa vippayutto dhammo brahmassa vippayuttassa dhammassa ārammaṇapattiyanuppajjeyo. Sacchetappattiyanuppajjeyo. Upanissayappattiyanuppajjeyo. Paricchetappattiyanuppajjeyo. Pacchācchetappattiyanuppajjeyo. Kammappattiyanuppajjeyo. Āhārappattiyanuppajjeyo. Indriyappattiyanuppajjeyo. Brahmassa vippayutto dhammo brahmassa sampayuttassa dhammassa ārammaṇapattiyanuppajjeyo. Upanissayappattiyanuppajjeyo. Paricchetappattiyanuppajjeyo. Brahmassa sampayutto ca brahmassa vippayutto ca dhammā brahmassa sampayuttassa dhammassa sacchetaṃ paricchetaṃ. Brahmassa sampayutto ca brahmassa vippayutto ca dhammā brahmassa vippayuttassa dhammassa sacchetaṃ pacchācchetaṃ haraṃ indriyaṃ. Na hetavyo sotā, na ārammaṇe sotā, na adhipateyyo sotā, na anantare sotā, na samanantare sotā, na sacitti pañca, na aññamaññe pañca, na nissaye pañca, na upanissaye sotā, na paricitti cha, na paccacitti sotā, na magge sotā, na saṃyutte pañca, na vippayutte cattāro, no atthiyā cattāro, no natthiyā sotā, no vigate sotā, no vigate cattāro. Hetupaccayenā ārammaṇe cattāro, na adhipateyye cattāro, na anantare cattāro, na samanantare cattāro, na aññamaññe dve, na upanissaye cattāro, na magge cattāro, na saṃyutte dve, na vippayutte dve, no natthiye cattāro, no vigate cattāro. Na hetupaccaye ārammaṇe cattāro, adhipateyye pañca, bhavigate sotā, brahmassa saṃyuttadukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Brahmassañceva brahmatthañca dhammaṃ paṭicca, brahmatthaceva no ca brahmassa dhammo uppajjato hetupaccaye. Brahmasamāpatti ca saṃyuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Brahmatthañceva no ca brahmassaṃ dhammaṃ paṭicca, brahmatthaceva no ca brahmassa dhammo uppajjato hetupaccaye. Brahmatthañceva no ca brahmassaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dveyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va dve khandhe pavato saṃyojane va. Brahmatthañceva no ca brahmassaṃ dhammaṃ paṭicca, brahmassaceva brahmattha ca dhammo uppajjato hetupaccaye. Brahmattheceva no ca brahmassa khandhe paṭicca brahmassa. Brahmatthañceva no ca brahmassaṃ dhammaṃ paṭicca, brahmassaceva brahmattha ca brahmatthaceva no ca brahmassa ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Brahmatthañceva no ca brahmassaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dveyo khandhe, brahmassa ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va dve khandhe va. Brahmassañceva brahmatthañca brahmatthañceva no ca brahmassañca dhammaṃ paṭicca, brahmatthaceva no ca brahmassa dhammo uppajjato hetupaccaye. Brahmatthañceva no ca brahmassaṃ ekaṃ khandhañca brahmatthañca paṭicca dveyo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va dve khandhe ca va. Brahmatthaceva no ca brahmassa dhammo, brahmatthasaceva no ca brahmatthassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Brahmatthaceva no ca brahmassa hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, pavato saṃyojane va. Brahmatthaceva no ca brahmassa dhammo, brahmassaceva brahmatthassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Brahmatthaceva no ca brahmassa hetu, brahmassassa hetupaccayena paccayo. Brahmatthaceva no ca brahmassa dhammo, brahmassaceva brahmatthassa ca, brahmatthasaceva no ca brahmassassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Brahmatthaceva no ca brahmassa hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ, brahmassassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Brahmassaceva brahmattha ca dhammo, brahmassaceva brahmatthassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tano. Brahmatthaceva no ca brahmassa dhammo, brahmatthasaceva no ca brahmassassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tiṇaṃ vā cālaṃ vā upasaṭṭhakaṃ katvā taṃ paccavekkhato. āsatito abhinanditvā taṃ ārabbha rāgo bhavavicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjitvā pubbe pacchimeva raye kāturāvā paccavekkhantā vā tenaṃ paccavekkhanto. Pahīne kilese bhavakammite kilese pubbe paccakkaṃ pavattaṃ pramāde ceva no ca brahmesi khandhe niccato padomanassaṃ uppajjitvā dibbene cakkhune rūpaṃ passati. Pramādo ceva no ca brahmesa dhammo, brahmesassa ceva pramādassa ca dhammassa ārammaṇapaccayo paccayo. Tenaṃ va sāraṃ va upasathakammam va pubbe pacchime paccakkaṃ pavattaṃ pramāde ceva no ca brahmesi khandhe āsatito abhinanditvā taṃ ārabbha diṭṭhi uppajjitvā. Pramādo ceva no ca brahmesa dhammo, brahmesassa ceva pramādassa ca, pramādassa ceva no ca brahmesassa ca dhammassa ārammaṇapaccayo paccayo. Tenaṃ va sāraṃ va upasathakammam va pubbe pacchime paccakkaṃ pavattaṃ pramāde ceva no ca brahmesi khandhe āsatito abhinanditvā taṃ ārabbha brahmesa ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Brahmesavippayuttaṃ pramādaṃ dhammaṃ vidi ca brahmesavippayutto pramādo dhammo uppajjitvā hetupaccaye. Brahmesavippayuttaṃ pramādaṃ ekaṃ khandhaṃ vidi ca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe va. Brahmesavippayuttaṃ appamādaṃ dhammaṃ vidi ca brahmesavippayutto pramādo dhammo uppajjitvā hetupaccaye. Brahmesavippayuttappamādadukkaṃ niṭṭhitaṃ. Brahmesakacchakaṃ niṭṭhitaṃ. Sārāmaṇaṃ dhammaṃ vidi ca sārāmaṇo dhammo uppajjitvā hetupaccaye. Sārāmaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ vidi ca tayo khandhe paṭhavīkhandhe va paṭisandhikkhaṇe va. Sārāmaṇaṃ dhammaṃ vidi ca nirāmaṇo dhammo uppajjitvā hetupaccaye. Sārāmaṇe khandhe vidi ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe va. Sārāmaṇaṃ dhammaṃ vidi ca sārāmaṇo ca nirāmaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccaye. Sārāmaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ vidi ca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe va paṭisandhikkhaṇe va. Nirāmaṇaṃ dhammaṃ vidi ca nirāmaṇo dhammo uppajjitvā hetupaccaye. Ekaṃ mahābhūtaṃ va mahābhūte vidi ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kaṭattārūpaṃ upaṭirūpaṃ. Nirāmaṇaṃ dhammaṃ vidi ca sārāmaṇo dhammo uppajjitvā hetupaccaye. Paṭisandhikkhaṇe vata vidi ca sārāmaṇakhandhe. Nirāmaṇaṃ dhammaṃ vidi ca sārāmaṇo ca nirāmaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccaye. Paṭisandhikkhaṇe vata vidi ca sārāmaṇakhandhe. Mahābhūte vidi ca kaṭattārūpaṃ. Sārāmaṇañca nirāmaṇañca dhammaṃ vidi ca sārāmaṇo dhammo uppajjitvā hetupaccaye. Paṭisandhikkhaṇe sārāmaṇaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca vidi ca tayo khandhe paṭhavīkhandhe ca va. Sārāmaṇañca nirāmaṇañca dhammaṃ vidi ca nirāmaṇo dhammo uppajjitvā hetupaccaye. Sārāmaṇe khandhe ca mahābhūte ca vidi ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe va. Sārāmaṇañca nirāmaṇañca dhammaṃ vidi ca sārāmaṇo ca nirāmaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccaye. Paṭisandhikkhaṇe sārāmaṇaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca vidi ca tayo khandhe paṭhavīkhandhe ca va. Sārāmaṇe khandhe ca mahābhūte ca vidi ca kaṭattārūpaṃ. Sārāmaṇaṃ dhammamatthi ca sārāmaṇo dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Sārāmaṇaṃ ekaṃ khandhamati ca dviyo khandhe paṭhavīkhandhe pabbatasandhau ekanepa. Anirāmaṇaṃ dhammamatthu ca sārāmaṇo dhammo paccayato ārammaṇapaccaye pabbatasandhau ekanepa dhammamatthi ca sārāmaṇakhandhe. Sārāmaṇañca nirāmaṇañca dhammamatthu ca sārāmaṇo dhammo paccayato ārammaṇapaccaye pabbatasandhau ekanena sārāmaṇaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca dviyo khandhe paṭhavīkhandhe ca pa. Hetau ye nava ārammaṇe ṭhāne adhipatā ye pañca anantare ṭhāne samanantare ṭhāne saccete nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ṭhāne pavarajete ekaṃ āsevane ekaṃ kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ṭhāne vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ṭhāne vigate ṭhāne vigate nava. Sārāmaṇaṃ dhammamatthu ca sārāmaṇo dhammo paccayato nahetau paccaye ahetaukaṃ sārāmaṇaṃ ekaṃ khandhamatthu ca dviyo khandhe paṭhavīkhandhe pa ahetaukapabbatasanthau ekanepa. Vicikicchasākatti uddhaccasākatti khandhe paṭicca vicikicchasākattā uddhaccasākattā mohā. Sārāmaṇaṃ dhammamatthu ca nirāmaṇo dhammo paccayato nahetau paccaye ahetauke sārāmaṇe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ahetaukapabbatasanthau ekanepa. Sārāmaṇaṃ dhammamatthu ca sārāmaṇo ca nirāmaṇo ca dhammā paccayanto nahetau paccaye ahetaukaṃ sārāmaṇaṃ ekaṃ khandhamatthu ca dviyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe pa ahetaukapabbatasanthau ekanepa. Anirāmaṇaṃ dhammamatthu ca nirāmaṇo dhammo paccayato nahetau paccaye ekaṃ mahābhūtaṃ pa asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ pa. Anirāmaṇaṃ dhammamatthu ca sārāmaṇo dhammo paccayato nahetau paccaye ahetaukapabbatasanthau ekaneva dhammamatthi ca sārāmaṇakhandhe. Anirāmaṇaṃ dhammamatthu ca sārāmaṇo ca nirāmaṇo ca dhammā paccayanto nahetau paccaye ahetaukapabbatasanthau ekaneva dhammamatthi ca sārāmaṇakhandhe mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ. Sārāmaṇañca nirāmaṇañca dhammamatthu ca sārāmaṇo dhammo paccayato nahetau paccaye ahetaukapabbatasanthau ekane sārāmaṇaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye dviyo khandhe paṭhavīkhandhe ca pa. Sārāmaṇañca nirāmaṇañca dhammamatthu ca nirāmaṇo dhammo paccayato nahetau paccaye ahetauke sārāmaṇe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ahetaukapabbatasanthau ekanepa. Sārāmaṇañca nirāmaṇañca dhammamatthu ca sārāmaṇo ca nirāmaṇo ca dhammā uppajjanto nahetau paccaye ahetaukapabbatasanthau ekane sārāmaṇaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca dviyo khandhe paṭhavīkhandhe ca pa. Sārāmaṇe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Sārāmaṇaṃ dhammamatthu ca nirāmaṇo dhammo paccayato nārammaṇapaccaye sārāmaṇe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pabbatasandhau ekanepa. Anirāmaṇaṃ dhammamatthu ca nirāmaṇo dhammo paccayato nārammaṇapaccaye sārāmaṇañca nirāmaṇañca dhammamatthu ca nirāmaṇo dhammo paccayato nārammaṇapaccaye sārāmaṇe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pabbatasandhau ekanepa. Na hetaviyena va na ramaṇītano, na devatā yena va na nantarītano, na samanantarītano, na aññamaññītano, na upanissayyītano, na parichetena va, na pacchājjetena va, na sevanena va, na kammetabbena vipāke pañca, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na chiṇetabbena maggena va, na sampayuttetano, na vippayuttetabbe, no niyyatano, no vigatetano. Hetapaccayena ramaṇītano, na devatā yena va pā, na kamme ekaṃ pana vippayutte ekaṃ, na hetapaccaye ramaṇītano pā, sacchitena va pā magge ekaṃ pā vigatena va. Sāramaṇaṃ dhammaṃ paccaye, sāramaṇo dhammo paccato hetapaccayītano. Aniramaṇaṃ dhammaṃ paccaye, niramaṇo dhammo paccato hetapaccaye. Ekaṃ mahābhūtaṃ pā, mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Aniramaṇaṃ dhammaṃ paccaye, sāramaṇo dhammo paccato hetapaccaye. Vatthaṃ paccaye, sāramaṇakkhandhe vata-sandhakkhaṇe, vatthaṃ paccaye, sāramaṇakkhandhe. Aniramaṇaṃ dhammaṃ paccaye, sāramaṇo ca niramaṇo ca dhammā paccanto hetapaccaye. Vatthaṃ paccaye, sāramaṇakkhandhe. Mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vata-sandhakkhaṇe pā. Sāramaṇañca niramaṇañca dhammaṃ paccaye, sāramaṇo dhammo paccato hetapaccaye. Sāramaṇaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye, dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe ca pā vata-sandhakkhaṇe pā. Sāramaṇañca niramaṇañca dhammaṃ paccaye, niramaṇo dhammo paccato hetapaccaye. Sāramaṇe khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vata-sandhakkhaṇe pā. Sāramaṇañca niramaṇañca dhammaṃ paccaye, sāramaṇo ca niramaṇo ca dhammā uppajjanto hetapaccaye. Sāramaṇaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye, dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe ca pā. Sāramaṇe khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vata-sandhakkhaṇe pā. Sāramaṇaṃ dhammaṃ paccaye, sāramaṇo dhammo paccato ārammaṇapaccaye. Sāramaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, dvayyo khandhe pā, paṭhavīkhandhe pā vata-sandhakkhaṇe pā. Aniramaṇaṃ dhammaṃ paccaye, sāramaṇo dhammo paccato ārammaṇapaccaye. Cakkhāyatanaṃ paccaye, cakkhuviññāṇaṃ pā, kāyāyatanaṃ paccaye, kāyaviññāṇaṃ. Vatthaṃ paccaye, sāramaṇakkhandhe vata-sandhakkhaṇe pā. Sāramaṇañca niramaṇañca dhammaṃ paccaye, sāramaṇo dhammo paccato ārammaṇapaccaye. Cakkhuviññāṇasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhañca cakkhāyatanañca paccaye, dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe ca pā, kāyaviññāṇasaṅkhātaṃ pā. Sāramaṇaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye, dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe ca pā vata-sandhakkhaṇe pā. Hetaviyena va ramaṇītano, devatā yena va anantarītano, samanantarītano, saccetena va, aññamaññejjhānissayena va, upanissayyītano, paricchetetano, asevanītano, kammena va, vipākena va, āhārena va, indriyena va, jiṇṇena va, maggena va, sampayuttetano, vippayuttena va, atthi yena va, natthiyetano, vigatetano, vigatena va. Sāramaṇaṃ dhammaṃ paccaye, sāramaṇo dhammo paccato na hetapaccayītano. Nirāmanaṃ dhammaṃ paccaye, nirāmanadhammo paccayatvā na hetaṃ paccaye. Ekaṃ mahābhūtaṃ va saññācattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va. Nirāmanaṃ dhammaṃ paccaye, cārāmanadhammo paccayatvā na hetaṃ paccaye. Cakkhāyatanaṃ paccaye, cakkhuviññāṇaṃ va. Kāyāyatanaṃ paccaye, kāyaviññāṇaṃ. Baddhaṃ paccaye hetavā cārāmanakhandhe paṭisandhikkhaṇe va. Baddhaṃ paccaye vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ. Nirāmanaṃ dhammaṃ paccaye, cārāmanaṃ ca nirāmanaṃ ca dhammaṃ paccayantvā na hetaṃ paccaye. Baddhaṃ paccaye hetavā cārāmanakhandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe va. Cārāmanañca nirāmanañca dhammaṃ paccaye, cārāmanadhammo paccayatvā na hetaṃ paccaye. Cakkhuviññāṇasahagataṃ ekaṃ khandhañca cakkhāyatanañca paccaye tayo khandhe va dve khandhe ca va. Kāyaviññāṇasahagataṃ va hetavakaṃ cārāmanaṃ ekaṃ khandhañca baddhañca paccaye tayo khandhe va dve khandhe ca va. Hetavakapaṭisandhikkhaṇe va vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca baddhañca paccaye vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ. Cārāmanañca nirāmanañca dhammaṃ paccaye, nirāmanadhammo paccayatvā na hetaṃ paccaye. Hetavake cārāmane khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe va. Cārāmanañca nirāmanañca dhammaṃ paccaye, cārāmanaṃ ca nirāmanaṃ ca dhammaṃ uppajjantvā na hetaṃ paccaye. Hetavakaṃ cārāmanaṃ ekaṃ khandhañca baddhañca paccaye tayo khandhe va dve khandhe ca va. Hetavake cārāmane khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ hetavakapaṭisandhikkhaṇe. Hetavakaṃ cārāmanaṃ ekaṃ khandhañca baddhañca paccaye tayo khandhe va dve khandhe ca va. Hetavake cārāmane khandhe ca mahābhūte ca paccaye katattā rūpaṃ va na hetavena vā nārāmaṇetvāna, na divattayena vā nānantaretvāna, na samanantaretvāna, na aññamaññetvāna, na upanissayetvāna, na paricchedetvāna, na pacchācchedanena vā na sevanena vā, na kamme cattāro na vipākena vā, na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ, na jhāne cattāro na maggena vā, na sampayuttetvāna na vippayuttetvāna, no natthiyettvāna no vigatetvāna. Hetavapaccayena āramaṇetvāna na divattayena vā va, na kamme ekaṃ vā na vippayutte ekaṃ, na hetavapaccaye āramaṇetvāna anantaretvāna samanantaretvāna, sacchetena vā pamāgetvāna vā vigatena vā. Cāramaṇaṃ dhammaṃ saṃsatthaṃ cāramaṇadhammo paccayatvā hetavapaccaye. Cāramaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatthaṃ tayo khandhe vā dve khandhe saṃsatthaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe vā hetavye ekaṃ āramaṇe ekaṃ divattaye ekaṃ vigate ekaṃ anulomaṃ. Cāramaṇaṃ dhammaṃ saṃsatthaṃ cāramaṇadhammo paccayatvā na hetavapaccaye. Hetavakaṃ cāramaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatthaṃ tayo khandhe vā dve khandhe vā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe saṃsatthaṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ Na hetavya ekaṃ, na dvatiyā ekaṃ, na paricchede ekaṃ, na pacchācchede ekaṃ, na cīvare ekaṃ, na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na chene ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte ekaṃ paccanīyaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าสาวกจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ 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 พระเก้าสาวกจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ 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 พระเก้าสาวกจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ สาธุ สาธุระอาว